bula. Tulou Sicavu. Tulou Sekaula. Bula, bula Wasea. Bula. Tulou Bin Tukutei. Sa bula tiko mai Rosi, mai Brisbane. Bula vinaka. Bula Bin Tukutei. Bula vinaka tau. Konnichiwa, mai Tokyo. E, Bruce, bula vo. Vinaka na sarasara tiko. Bula Seta na Silivata. Io, mudrau bula kemudrau, bula Seta. E, malo, e, Bruce. Sa, ni bula, ni bula. Ni bula vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Au kila ni ratou marau sara tiko ga na timi nei Tasiri, Lavo. Io. Rau nomu rai, kala vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka. Io. Vei kora na lewe ni timi ni Tasiri. Mato bitu rau. Sa malave na bilo. Isa. E, maleka vakalevu na modre na sasaga, e. E, lave mai Nadi sa lesu tale na kena itikotiko makawa. Io. E, na Tasiri. Sa dina. O, totoka, e. Vinaka vakalevu vei kemudou na lewe ni timi ni veiqaravi, e, vei ira na veivakatavulici tiko. Io. Tavilevu ni veiqaravi, e, vei ira na veivakatavulici na qito, Lavo. Io, vakabauta ni lako tiko na vula ni veitalanoataki na Tasiri, ratou wini na qaqa. Ratou qwaqwa na wekadatou mai na Tasiri. Io, dua na vula nako vei ratou. Io. Io. Sa vavinavinaka tale tiko ga na nodrau lako mai o Ratu Selusi Naiteqe, o Naitakoli Sewabu. Io, drau bula kemudrau, drau bula Roko Naiteqe. Io. Maleka vei tamana o Koli mai, o kila, veivuke vakalevu tiko na FRU. Io. Na veivakavulici. Dina. Toso cake na ivakatagedegede ni nodra kila ka na coach. Io, ni levu sara ga na itabagone era sa qito tiko nikua vei Nadroga, na timi ni Tasiri, timi ni Northland, timi ni Tailevu. Dina. Io, sa vinaka sara na ivakatagedegede ni qito. Io, dina sara, qai vaka tale ga na siga nikua, keitou wasea tiko yani so na itukutuku, na macawa sa oti, o Mesaki Rasari. Da raica tiko na yasana o Naitasiri, e dua na ka, Lavo, na levu ni o ira na dauqito, e. Na marama vata kei ira na turaga. Na marama mada ga e cavuti tiko mai qo na yaca i Unaisi Rokoura. Na koya matataki Viti ena netball, sa laki veivakatavulici sara tiko qo mai Papua New Guinea. Lavo, e? Levu na ka qori da sega ni kila. Dina sara ga, vitu tale na yaca e tukuni tiko mai qo, o Ratu Ilaitia Tuisese Senior. Dina sara. Da wasea tiko na siga nikua na nona italanoa. Tiko tale ga na luvena nona yaca, o Junior. Coach tiko qo. Io. Vakabula sara tiko vei iratou na vuvale na Tuisese, vata kei ira na vuvale mai Serea, vakanuinui nako ena sasaga sa tiko qo e matada, e. Vitu tale ga na yaca tiko qo, Rusiate Namoro, o Nasoni Uluvula, o Tevi, Loreni Tevi. Io. Dua na yaca qo. Io, vitu tale na yaca o, dua tale na yaca o ni kila, ra dau qito. Rusiate Namoro, Nasoni Uluvula, rau toka rau na weka qo o Atonio Racika, mai Navurevure. Io, rau turaga qo hooker prop tale tu na o koya. Rau toka o Ronavasu Rokobolou, e saka me Dele Laskau. Halfback makawa, kaukauwa. Io. So, qori cei roko Nasoni Uluvula mada no. na wekadrau na Oti Qereqeretabua, e? O Radike. Io, Radike, so, vosota, Radike Qereqeretabua, Eta, e? Eta Uluvula, e? Qai raica levu na yaca rogo era tiko va na yasana vakaturaga o Naitasiri. Ena sema vata tiko o Doctor T vata kei na veitalanoa. Na veika e yaco tiko ena vanua vakaturaga, e? Io. O Naitasiri, io. Dua na toso levu vata kei ira tale ga na wekada era mai vakaitavi ena cakacaka vakamatanitu. Io, Roko Ilaitia Tuisese, o koya mata tale ga ni veidigidigi. Mai na yabaki 2000 ki na 2006, e. E a coach tale ga ni timi ni Viti. Eratou a vakarogorogo i Viti tale ga na gauna qito kina. Mai na 1969 se 68 ki na 77, e. Io, 77 eratou a rawata mai kina na bilo mai Hong Kong. Io, na nona lai qito ko na timi ni Viti ni Lele'a Vitu, e. Lele'a Vitu. Io, ratou vakacaradara ratou mai Toga, ratou gutuwa i na Barbarians mai Lodoni, ratou vakadrokai ratou na Barbarians. Ratou lako mai Australia, ratou vakadavora na timi ni Australia. Qito tiko mai kina wekada ya o Levula. Ia, ratou a qito vata, ratou lako mai Niusiladi, ratou mai vakacaradara tale ga Niusiladi. Ia, timi kaukauwa. Na nodratou qito voli mai o Ratu Ilaitia Tuisese, e. Ia. Ia, vinaka, cava na ulutaga nikua, Lavo, me sa tekivu sara na veitalanoa? Io, da raica mada ga na veitalanoa na macawa qo, Doctor T, dua na veitalanoa vinaka, o raica mada ga kei rau, o Roko Radio. Io, Ulaiasi, na yasana o Naitasiri. Io. Levu na ka eda vulica. Me vaka ga tukuna tiko mai dua na wekada qo, Cokanasiga, drau bula. Io. Na vatavata ni veivakararamataki. Io. Vakabauta Doctor T na ka ni marau. E levu na gauna ni sa mai dua tiko na yabaki na neirau vakaitavi tiko na vatavata qo. Keirau sa guilecava tiko vei keda na wekada ni na vatavata beka ga qo, eda veitalanoa tiko kina na vosa sara ga vakaviti. Kei ratou bau mai na wekadatou, ratou mai Naitasiri, ratou mai Laqoa vakaNaitasiri. E? Na vosa vakaNadroga kei na vosa, gole mai na vuniwai rogo levu o Paul Qereti. Me veivuke na veivakararamataki. Ia, na yasana o Ba. Vei ratou na wekada mai Ra, Aranayadra. Ia, e vaka e levu na gauna e daru sega ni mada ga ni vakila, se o sega ni vakila tiko iko. Na vosa mada ga vakaviti na kena vakayagataki tiko sa dredre. Va na walesi mada ga mai Viti nikua sa tutu yadua me da rogoca me dua e veitalanoa sara ga. Ena noda vosa, na vosa vakaviti, e cava na nomuni rai? Io, dina sara ga, dua na ka ga da veivakauqeti kina na veiwasei, e? Veiwasei ni tukutuku makawa, se so na itukuni, au dau vakauqeti ira tiko vakalevu na itubutubu, e? Vakauasivi ira beka tale ga na ira beka na qase cake ko sa ra vamakubuni, me ra wasea na itukutuku makawa vei ira tale ga na makubudra. Au dau vakasamataka, au dau kaya tiko vei Lavo, noqu tubu cake mai, dua na ka e dau matau vakalevu i vale na talanoa. Dau marama dau talanoa toka na marama tinaqu. Na levu ra dau tarogi au, na cava mada e vakauqeti iko mo lako mo lai cakacaka ena museum. Dua sara ga na ka au rawa ni vakamacalataka, e vakauqeti au sara ga na rau noqu itubutubu i vale, dau levu neitou veitalanoa. Levu na veiwasei, e qai baleta niu dau taleitaka na wilivola, e dau levu noqu taro. Ia na gauna dau taro kina vei rau na qase, e rau sega ni dau cudruvi au. Me vaka me rau dau tukuna, iko gone dau taro, galu mada ga, tiko lo, e? Sa dau matau vei keda me dau tukuni vei keda na vosa e Lavo. Ia. Ia vei rau na noqu qase i vale, sega vakadua na me rau dau cudruvi au. Ia. Na levu ga ni noqu taro, na levu ni ka rau wasea mai, e? Ia. Na italanoa makawa, na veika kece vaya. Ia. Ia, ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai, Johnson Kandi, Dina sara. Mai Perth. Ia. Dou bula vinaka na turaga, marama ni Naitasiri. Ia. O ni sema tiko mai nikua. Ia. Vaka tale ga kina vei ira na wekada ena yasana o Namosi, Ia. yasana o Ra, Ia. yasana o Tailevu vata kei Serua. O kemudou na veiwekani kei na vosa, na veivanua eda rai toka na mape kei Viti, ni sema vata toka na veiwekani qo. Se cava Lavo? Voleka sara, Io, ena sema tiko kina na veitalanoa nikua, na wasea tale mada na noda mape. Ko eda veitalanoa tiko mai kina Lavo, e? Ia. Na vica na macawa sa oti. Me vaka na ka iko kaya tiko, e? Na vanua veiwekani. Tou a sa gade sara na yasana o Ra. Tou a tekivu na yasana o Nadroga na vosa. Totoka vakaoti. Ia. Ia, dina sara ga na ka tukuni tiko qo Lavo, na bibi ni noda vosa sara ga na noda laqua vakaviti. Raica na veitalanoa kei Paul Qereti, na veitalanoa baleta na laqua vakaNaitasiri. Ka koya na ka bibi meda me da vosataka tiko na noda vosa, noda laqua. Ia, ke sega ni da vosataka, sa na rawa ni yali yani, e Lavo? Ia, ni yali yani sa na raica, o na daru ka mada ga vakasamataka tiko, Doctor T, ni vakataka vakaraitaka tiko na mape qori. Na 10 na yabaki mai qo, sa na 2030. E, 20, 30. Ni 10 tale na yabaki oti ya, sa na 20, 40. So qai 20, 40, ni oti na 20 na yabaki qo, na tamata era na ciciva mai na vatavata qo ni YouTube ni Talanoa with Doctor T. Me ra mai rogo tale kina na talanoa ni noqu yasana. Na cava mada eratou a vakamacalataka o Paul Geraghty na vosa vakavunaqumu. Ia, se na vosa vakanaleya, se na laqua vakanoemalu. Dina. Ia, se na veivosaki vakanabobuco. Dina. Ia, sa katoni rawa tu qo me maroroi tu, me baleti ira na gone era na via vulica na vosa ya. Vata kei ira na wekada mai muri era na vinakata me ra na rogoca. Dina. Me ra toso kina na nodra noke, se na nodra ivatavata ni vakalevutaka na nodra kila na ka, e? Ia. Ia. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Ia, toso tiko ga na noda vuli. Dua na ka bibi qo na noda kila sara ga na noda vanua mai Viti. Ko gona qo ena dau wasei tiko yani kina vakalevu na noda mape. Me vaka na vula o January da tekivu mai Nadroga na Vosa. Sa da qai gole yani ena yasana vakaturaga o Ba. Da gole sara yani ena yasana o Ra. Ia qo, eda sa voleka sara tiko yani qo ni vakacavara na vula i Nasau. Ena noda gade tiko ena yasana. Ena gauna qo sa vakatokai me yasana o Naitasiri, e? Ia. Ia, tukuni tiko ga o Tako Volo Geraghty ni sega ni a dau tukuni tu na yasana ena gauna makawa, e? E dau tukuni na vanua. Ko gona kina da marautaka sara vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu na dau veitokoni tiko mai na noda vuli. Da veivakauqeti tiko, me vaka keirau dau tukuna, sega ni ka kecekece keirau kila. Na ka ga keirau sa bau wilika se vulica keirau qai wasea toka yani. Ia vei kemuni na dau vakarorogo tiko mai, dau marautaki sara ga na nomuni dau sauma toka mai so na itukutuku ena ruku ni veivatavata qo, totoka sara ga. Ni sema vata kece mai na itukutuku ya qai mai dua tu yani itukutuku totoka vakaitamera. E Lavo? Ia, qo da suka lesu tale tiko na mape au a dau vakaraitaka tiko. Ia, sa mai sureti o Robert Nicole, e? Ia, me mai vakamacala. E totoka dina, Doctor T, na mape qo. E vukei keda tiko me da raica tiko vakatabakidua, vakabibi na vanua qo Viti Levu, e? Na iwasewase ni vanua, sa bera na 1945. Ia. Ni sa mai oti na gauna sa qai mai wasea kina o Ratu Sukuna. Ia, sa da qai mai raica sara qo na kena ga mape vakavoleka, e. Na veiyasana sa mai tu na gauna nikua. Dina sara. Ia. Ia, dua na ka e dau lako tiko mai vei au, e so tale na mape na via vakaraitaka. Ia, so ga na mape ga au sa vakaraitaka tiko na macawa sa oti, baleta nikua eda na gade tiko kina ena irukuruku, e? Ia. Ia. Dina sara. Ko nanuma kina meu vakaraitaka rawa toka na mape qo. Ia. Nikua vei kemuni na sema tiko mai, qo sara ga na vanua eda na gade kina. Dina, kevaka o na raica tale ga na mape qo, Doctor T, ni toka qo na rukuruku, ena tokalau, e toka kina qo na Wainibuka, e? E toka na qo, na vuna e bibi kina na vuna era toka kina na vanua qo, baleta na veitalanoa qo ena lai cici tiko kea. Ia. Kevaka o na raica ni toka qo Wainibuka, e toka qo na vanua Verata. Right. Toka qo na vanua makawa Verata, e? It's very strategic ena veitalanoa qo baleta na taukei ni walu. Se toka tale mai qo Ra, e? Ena colo e toka kina o Nalawa. O Nalawa qo na veiwekani e tiko vei iratou mai Nalawa vata kei iratou tiko mai Wainibuka. Na veiwekani vakadra mada ga e tiko vei iratou na vuvale vakaturaga na tui, na taukei ni walu, e? Qai mai na yasana qo ina Ra e toka kina qo na Wainimala. Sa dina. Io. So na vanua e toka kina na vanua qo o Nairukuruku, se da kaya o ratou na taukei ni waluvu, it's a very strategic location, me da kaya beka, e. E vanua vakasakita na vanua toka kina, baleta e rai na tokalau, e rai na ra, e rai tale ga na vualiku. Ko na vanua qo, ko na raica na vanua e talanoa tiko kina o Robert Nicoll, qo na Colo East, e. Right. Io, it's very strategic na vanua qo. Sa qai toka Colo North i ke, sa qai toka Colo West, sa na qo, e? Sa. Totoka dina na mape. Totoka, io. Vakavinaka, bula sara tiko vei iratou mai Micronesia. Dou bula, dou bula vinaka na turaga, marama qasenivuli ni dou veiqaravi tiko mai na vualiku ni Pasifika. Vinaka vakalevu vei kemudou na sema tiko mai na veidelana nukunuku na Tokalau e Loma, mai Dubai, kei Lepanoni, vaka tale ga kina vei kemudou na sema sara tiko mai Japani. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Kemuni kece na veiwekani o ni sema tiko mai Viti ena noda vanua, e? Io, vinaka. Na veitalanoa sara ga nikua, eda na gade sara tiko ga kina qo ena irukuruku, ena levu na ka eda na vulica na macawa sa oti, eda gade sobu mai ena toba o Laucala. Eda lai tiko ena voleka vei iratou na wekada mai i Vutia mai Rewa, eratou qarava toka na vanua oqo mai Laucala, ena nodratou koro makawa, e? Dina sara. O na Waidamudamu, ia da kila tiko na talanoa na macawa sa oti, o ratou qai gole mai na wekada mai, ko ratou mai Kabai iratou. Io, o ratou i vei, i Tamavua ira, o cei na, oi, lai, io, o ratou qai lako mai, ratou qai mai veivaluvaluti vata kei ratou na wekadatou mai Vutia. Io, da raica na vanua kecekece qo ni a nodratou na Kalabu, Kalabu. Io, Kalabu. Oi, vinaka masta. Vinaka. Se tiko vinaka nomuni vakasama, io, Lavo. Sa qase tiko. Io. Na baravi kece qo, nodratou na wekadatou mai Rewa. Io. A toka kina na nodratou koro makawa i Laucala. E, ko tiko kina qo Laucala Beach Estate. Ratou sa qai solo sobu mai Kalabu, ratou kabai ratou, sa qai nodratou kece na baravi kece qo. Io. Dua na gauna balavu. Da qai raica kina e sa nona itasiri. Gole sara mai na loma ni vanua, kauta vakadua kei na loma ni wasawasa, e? Dina sara. Baravi. Totoka, totoka vakaoti. Io. Vinaka, vinaka vakalevu kemuni na sema mai. Dua tale na ka o ni via wasea, Lavo? Sega, au na ka ga au vinakata meu wasea nikua na rara, na vatavata ni veivakararamataki qo. Vei keda na itaba na gauna nikua sa matau tu ga na noda kila na yasana e 14, e? Io. Ia au a diva dua noqu vakatutu ke ra vakarogo tiko mai so beka ra veiqaravi na tabana ni kena tauyavutaki na curriculum ni vuli, me ratou lesu tale beka vei ratou na valenivolavola ni veitarogi vanua na Viti Land Commission, me kau tale mada mai na mape makawa. Me mai mapetaki ka me boroi na duidui roka ni veimatanitu makawa. Dina sara. Ko na matanitu qo sa matanitu vou. Qo sa matanitu vou. E sa matata tu. Koya, koya, Doctor T, e dau sese tu kina ni da caka na kena soli na kamunaga. Se me vatonaki e dua na ka. Na veika kecekece e cavuti tiko ya, e sega ni okati tiko na mape vou qo. Qo na veivanua makawa. Makawa. Io. Na nodra vakaliuci o ira na kena turaga bale. Vata kei na kena vakamacalataki na nodra yavusa, na nodra mataqali, na nodra yavutu kei na kena isasavu, e. Sa dina. Ia ko na ka ko me sese tiko kina, na dredre kina na nodra toboka na gone. Na kena vakamacalataki na veika makawa, baleta ni sa robota tu ga na noda lalaga ni veivanua kece i Viti qo, na mape vou. Dina sara. Na yasana vou. Na vidavida ni tikina vou. Ko sa da raica toka. Ko sa da raica toka. Io. Ia ni caka na veika vakavanua, e sega ni tukuni na vakaturaga saka ena tikina o Nabobuca o Rai. Ena cavuti mai kina na turaga bale. Vata kei na kedratou icavuti vakaturaga, nodratou yavusa. Qori. Io, qo mada ga na mape makawa qo, e. Donu. Da raica ni toka qo Wainimala, io, Matailobau. O koya e dua toka na vanua makawa, e? Io. Koya e sema tiko kina na veitalanoa nikua, se cava, Lavo? Au taleitaka na mape tale ga qo, Doctor, ni ra vakarogo tiko na wekada, na kena veitalanoa qo, na vanua e toka kina qo Matailobau. Ni o raica o Wainibuka vata kei na vanua o Verata toka qo. O Verata toka ra qo. Wainibuka toka qo. Sa qai caka qo toka kina o Nalalawa, o Ra, e? Vata kei na yasana, yasana kadua toka mai kina o Wainimala. Sa dina. Na Wainimala e curu tale mai na yasana Navosa. Ia na veika kecekece e curu tale kina na yasana Namosi. Waimaro toka i ra. Waimaro, ia na nodra veiwekani. Ia, da raica na veivanua kece qo, dau cavuti wasoma. Vuqa tale ga na vavalagi vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na vuku ni vakadidike. Vica na vanua qo eda sema tiko ga qo, na vanua karakarawa qo, na vanua kecekece qo e volai sara tu ga ena nodra itukutuku makawa, e? Qo na vanua ni tasiri toka i ra qo, Lomaivuna. A qai toka o Waimaro, Wainimala, o Matailobau. Ia na mape vaqo sa ra qai mai mapetaka na vavalagi me rawarawa vei keda na noda raica na veivanua, e. Ia na veiwekani se tu makawa ga, se cava, Lavo? Donu vinaka. Na veiwekani lako sobu mai vaqo vei ratou i Namosi, io, gole sobu vei ratou i Verata, vei gole sara i Bau, i Nakelo, na veiwekani gole vaqo i Navosa, sa totoka dina, e? Ni da qai raica tiko na veiwekani vaqo e sega ni mai tarova na mape e qai mai vola o ira na vavalagi, na veiwekani se tu makawa tu. Donu vinaka, Doctor T. Io. Totoka sara ga. Io, kila ni o ni taleitaka tiko mai na veitalanoa nikua vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Qo sara ga na veitalanoa eda na sema tiko kina ena siga vinaka nikua. Qo na mape qo, au a vakaraitaka tale ga ena bogi na neirau veitalanoa kei Doctor Kirsty Close. Qo na mape qo e a droinitaki na 1975. 75? Io. Au na raica mada na noqu ivola. Io. Sega. 18, se 15. 15. O, 15, sa dina. Sorry, vosoti au, sega 17. 1753. Oi, sa dina. Io, na mape qo, e? Sa dina. Au dau taleitaka na mape qo, raica qo ni volai sara tu ga qo Waimaro. E, Waimaro, Matailelevu sara tu ga na kena laurai. Sa qai toka mai qo o Matailobau. Matailobau, o kila na veitalanoa nikua ena Tara sara tiko ga vakabibi na vanua oqo ni vei kemuni na varogo tiko mai, e? E Lavo. Baleta na veitalanoa nikua e baleti iratou sara tiko ga na wekadatou na taukei ni Waluvu. Levu na italanoa e tu. Ia me vaka ni lekaleka ga na gauna, keirau sa na kauti keda mada ga meda gade cake na koro ni Rukuruku, ena tikina o Matailobau. E, vakacava Lavo? Donu vinaka, Doctor T. Io. Totoka, totoka vakaoti. Na noda sema tiko ia. Ia, koya ga e vakalekaleka. Na au vinakata meu wasea vei keda, e? Io. Na vanua eda sema tiko kina ena veitalanoa nikua. Au kila vei Doctor T na mape ya, au na kau taleitaka na mape ya. Kevaka eratou cakava tale mada vakalevu o ratou na tabana ni veitarogi vanua se na vanua e kau mai kina. Io. Me rokataki, me volitaki. Totoka. Me da lai volivoli lai na 10 na dola se 5 na dola e dua na noda ra veivuvale kece tiko e Viti vata kei vuravura. Dina. Me ra na kila qo na isema ni vanua makawa. Totoka. Ena rawarawa kina ni caka na vuli ni veika vakavanua, na kena cabori na yaqona vakaturaga, se na kena tarai na magiti, se na kena vakacabori na kamunaga, na ivakasobu, na ka kecekece qo na qaloqalovi. Ni cavuti tiko na veimatanitu makawa. Gauna qo sa mai kodai ga vakatolu. Na matanitu vakaturaga saka i Kubuna. Io. Vua na gone turaga na Tui Kaba. E? Sa qai lako mai Burebasaga, gone marama bale Roko Tui Dreketi. Na turaga Vunivalu vata kei na Burebasaga. Ya na iwasewase vou nikua. Dina sara. Io. Ia ni sa lako ina va na veika ko e vauca na noda kila ka dina na iTaukei o cei mada o yau. E yaga kina na mape makawa. Se cava na Totoka, io, mada ga au taleitaka me vaka ni a kaya tiko o Lavo, e? O Tako Vuniwaivoula. Io. Ni a kaya tiko o koya. Ko dau cudruvi au vakalevu o koya, dau tukuna o koya vei au. Bulou, e mini ni se yasana na vanua. Na veigauna kece mo dau, keirau dau veitalanoa, ko dau cudruvi au, dau kaya mai o koya vei au. Mo kakua ni dau cavuta vakalevu na yasana. Io, au sa qai saga mo dau taura na cava na vuna, e, sa qai dau tukuna mai kina o koya. Na bibi ni kaya o koya na yasana, na yasana e, na cava, na kena vosa vakaviti mai vei ira na vavalagi. Na vanua e semata na veiwekani. Ya sara ga na vosa bibi dau tukuna vei au o Tako o Voula, e. E, na ka ya qai dau tarai au vakalevu, koya na vuna au taleitaka kina na mape qo ni da gauna nikua sa da raica ga na yasana o Naitasiri. Ia da raica na gauna makawa ko na mape au a vakaraitaka tiko ya. E dua sara ga na tikina levu sara ga o Naitasiri ga vakataki koya. Sa qai tiko tani ga Waimaro, tiko tani Wainimala, tiko tani o Lomaivuna, tiko tani o Matailobau. Totoka, e? Io. Io. Vakavinavinaka kina vei Voula ni koya vakadodonutaki au mai. Ni kaya o koya. Bulou, ni ko vanataka na yasana, e rogorogo vou, e rogorogo nodra ra solia mai na vavalagi. Ia na, ni ko vakayagataka na vanua, e semata na veiwekani. O, totoka dina, e? E Lavo? Na vanua toka ti. Io. Ia, da gade sara mada qo, ena vei iratou na taukei ni Waluvu, eda na gade sara tiko ena koro Nairukuruku, ena tikina o Matailobau. Ia qo, sa da vakayagataka na yasana o Naitasiri. Ia na gauna makawa, na vanua sara ga o Matailobau. Na vanua o Matailobau. Isa. Dina sara ga. Totoka dina. Vei iratou na wasewase e lima ya, e? Dina. Io. Na Kapio, Vale Soqosoqo, dina taucoko, e? Era qai mai bulia o ira na matanitu vakoloni, e? Io. Io. Vinaka Lavo? Vinaka, Doctor T, ni bula tale na wekada, dou bula nako. Na wekaqu mai ena tikina makawa Matailobau, Naitasiri. Vakanakonako vakalevu na nomu levu vei kemunu na vakarogo tiko mai vakagole nikua. Na veitalanoa sa oti, rua na macawa sa oti, rau mai veitalanoa o Ratu Sailosi Naitegi. Sailosi Naitegi. Isa, vakarogo tiko mai o koya. Bula nako, bula maleka. Io. Ena tikina makawa o Vuna, e? E vasu vua na tikina o Veria na koro na Qali. Vakanakonako tale vei kemudrau Koli Sawabu, na nomudrau mai vakaitavi, rogorogo maleka. Nomudrau italanoa, veivakauqeti dina. Sa mai 14,000 na tamata era sarava tiko na nomudrau veitalanoa kei Doctor T. Na macawa rua sa kece, totoka maleka dina. Vinaka Sailosi, vinaka Koli. Oti na qai bau mai o Roko Ulaiasi, rau mai vua na tikina o Waidina, ena koro vakaturaga o Nadakuni, malemaleka na roga na nodrau ivakamacala, rogorogo nako. Ni matanataka tiko na tikina vakaturaga qo ena vanua o Sovi Basin, e? Na vanua e maroroi tu ena uma ni iyau bula levu taudua beka. Vua na vanua taqomaki kece e Viti, me tekivu mai Koroya, Nitu, me bau kaba e Abaca, me bau sara vua na Nakauvadra Range. Ni bau mai vua na Sovi Basin, na tamani uma ni iyau. A vakaitamera eratou sa mai sole na tolu na koro vakaturaga. Me taqomaki nodratou iyau, e? Vakamalemaleka vakalevu vei kemudou. Talanoa nikua. Taumada keirau na kere veivosoti tiko ga vei kudou na kwaicequ. Kevaka e vola na yaca beka, te vola na yaca ni yavusa, te na vola na yaca ni veituraga bale. E keirau na vakamacalataka tiko ya ena taucala beka na neirau lako, keirau kere veivosoti saka. Vakalevu vei kemudou. Io. Maleka me tekivu noda veitalanoa nikua, tekivu cava, Doctor T? Donu, donu. Taukei ni Waluvu. Taukei ni Waluvu na laqo a vakabau. Na vosa vakabau. E ori laqo a vakanaitasiri. Te na laqo a vakamatalobau. Na Waluvu na kena laqo a vakamatalobau na wai burebure. Kevaka dou na vakarogo saka tiko mai nikua, na Waluvu na itutu sa ma qai mai sole o Ratu Cakobau ena nona vakacibicibi toki taukei ni Waluvu ena vuku ni levu na ivola e vakaitavi o koya. Na nona mataivalu vata kei na nona ivola e vakayacani tiko na ivalu ni lulu. Na ivalu ni lulu, na manumanu na lulu. Ia ta qai toka ya, ia ta qai toso ya me qai vakayaca na veitalanoa e loma, me qai sereki vei keda me da kila toka na kena ibalebale. Ia na yaca dina taukei ni Waluvu, na yaca bula mai soli, na yaca makawa, na itutu makawa. O taukei ni wai burebure. Na wai bure, na laqo a vei iratou na wekadatou, na veiwekani e loma kece qoi, wili ia o Matailobau, na tikina makawa kece me vakayaca ya ra, cawiri mai loma, vei keitou mai Namosi. Na bure, kena ibalebale na wai e vuvu. Na kena laqo a vei keitou na bure. Sa ma levu mai na wai, sa ma veisau na kena roka. Mai na kena vulavula matada, me sa mai butobuto me bure. Koya vakayacani tiko ya na that title. Io. Me taukei ni wai burebure. Io. Sa totoka dina. Eda qai raica na noda laqo vakavanua, rogorogo nakua, e tu e titobu, totoka ni da raica na vosa vakabau, kena vosa makawa, ena kena vosa vaka, vosa sara ga mai Matailobau, se vosa sara ga mai Naitasiri, e? Na kena laqo dina. Rogorogo nako dina. Eda qai raica tale ga ni na veivakadidike keitou dau cakava ena museum, keitou dau raica na veimataqali koro makawa. Vaka na gauna oqo sa ra mai tiko ena koro vakatautauvata, e? Nairukuruku. Sa toka sara ga ena bati ni wai, ia na koro makawa e tukuni tiko ni tolu tiko na koro makawa ratou toka e delana. Kena imatai o Taulevu, o Ulira, Ulira, se Ulira, kei Navaulele. Io. Kila ke tiko, tou vakarorogo tiko beka mai so na gone ni Nairukuruku, vakanakonako saka tiko vei kemunu. Io. Manako saka vakalevu nomu bau mai na siga nikua. Io. Meda mai veilaqoaki. Io. Ena noda mai wasa tiko e vuqa sara na itukutuku totoka. Io. Ni da raica e vica na itaba, e dua na itaba e tiko qoi. E tukuni ni a dua na marama ni valagi a droinitaki, Lavo. O Cummings. O, io, Mr Cummings. Warai marama. Marama, e? Oh, sorry, Mrs Cummings. O, io, na wati Mr Cummings. E rau vaka tiko vata e vei kequ e Nairukuruku, e? Io. Oh, e raica qo tukuna mai qo Paula Ikaniwaiwai. Io. Na yala na Waiburewe mai Nadroga na Voha. Dina. Marece. Io. Io, so na veitalanoa nikua, Doctor T, au malekati meu laqoa sara na vaka Naitasiri, au laqoa vaka Namosi. Donu nako. Me ta vakabulabulataka na noda laqoa na veitalanoa, e. Ni au na gauna au ra mai roga ia na ulutaga taukei ni Waluvu, koya qo au ra laqoa vakaikitou. Qo na laqoa vakabau, e. Na laqoa dina vei keitou na wai bure. So koya taukei ni wai burebure, e. Ia Lavo, vakasarava toka qo au na itaba qo, e. Koya na nona droinitaka o Elizabeth Cummings. E cegu toka qo na koro sa toka e ra, e. Isa, ni bula nako Seta na Silivata, nako vakalevu na sema tiko mai. E cegu na koro qo sa toka ena bati ni uciwai, sa toka na vanua vakatautauvata, e. Io. Baleta e vica na veitalanoa sa veilaqoaki sa da cakava oti. Io. Era toka era na koro waiwai, e. Io. Ko era dau tara ena bati ni uciwai, era toka na vanua vakatautauvata. Ia sa qai tiko era na koro ni valu. Ko ra na koro ni valu era qai dau biu ena veiulunivanua, e. Me ra rece na nodra kaba ya ko ra na meca, te me virai ko ra na vanua ra bau tiko mai ia na vulagi, te ko ra na tamata. Tabu saka yani, e. Ia, dua nomu vakamacala ia Lavo? Ni o raica tiko Teresa na itaba qoi. Qo raica na koro qoi o Nairukuruku sa mai tiko e ra. Na gauna sa bau mai na lotu, sa mai papitaiso na gone turaga na taukei ni wai burebure. Sa mai papitaiso, sa mai biuta na nona iwau. Me mai ruku vua na lotu Wesele, ratou bau mai na italatala levu o Legam. Sa mai ratou qai biuta na nodratou tiko na koro ni valu mai Colo. Sa dina. Ko vakamacalataka tiko na wai na, o Navaulele. Vata kei uludra, lidra, na vanua ra toka i mai cau. Me ra sa mai qai siro mai, me ra qai vakorera. Au vakatautauvata ni vaka sa na koro sa mai tiko nikua Namosi. Na veiulunivanua, na veikoro makawa era tu ya. Warai dua vakakoro e vana vanua bucabuca. Ni gauna ra qai mai vakoro e vanua bucabuca, ni gauna sa mai biuia na iwau ni veikanikani. Era sa mai qai lutu mai ra, me ra qai kila sa mai na warai na vakamatamata, keimami sa mai na vakakoro e ra, baleta ni sa bau mai na rarama. Na gauna ni lotu. Dina sara ga. Ia. Ia, donu na italanoa nikua, Doctor T, vei ira na wekada. Ni vakarorogo tiko mai, dua na turaga, na colonial administrator, na yacana o Philip Snow. Ena 1944, e mai toka o koya e Vunidawa. Toka o koya e Vunidawa, sa maroroya ga o koya, sa bau mai na itukutuku. Warai tukutuku me kacivaki na talevoni, te me dua na mate dua sa maroroya ga o koya, sa mai qiri na lali. Io. Na gauna sa mai qiri na lali, mai kila o koya na qiri ga na drodro, na rogorogo ni lali. Warai vaka na rogorogo ni lali ni lotu, qo na lali qo sa mai duatani na kena rogorogo. Mai kilai sara nova na rogorogo ni lali qo, e dua na turaga bale, e dua na turaga levu sa mai leqa. Io. E tukuni ni, ena gauna nei, e taukei ni waluvu tiko ia, o taukei ni wai burabure tiko ia o Ratu Manasa, e? Io. E sa mai qai rogo mai na itukutuku ni o koya na nona itutu tiko na gauna nei. E turaga levu na vica na tikina qo, tikina o Waima, na tikina o Matailobau, na tikina o Nagonenicolo, vata kei na tikina o Lutu. Ia, ena gauna na 1944, e? Ia. E vakamacalataka toka na wekada qo o Philip Snow, na turaga ni valagi, ni rua na macawa na nodra vakaloloku tiko, ni sa mai yaco, ni sa mai rogo mai na itukutuku, ni sa mai qiri na lali. Au vakasamataka sara, Doctor T, e dua na itukutuku na nodra gole cake o nona bukaba na colo, o cei, o Sir Arthur Gordon. E dua na ka e cakava o koya ni gole cake o koya na colo East. E raica o koya na nodra itovo ni veivosaki, communication, na lali. Cava sa qai ratou cakava o ratou, Doctor T? O ratou biuta rawa e wai na lali. O ratou vakasoqona kece na lali na veikorokoro, kau mai na lali vaka mai Rumatakireva. Baleta na vanua nei ko ra veitaratara tiko ia. Ia na ka ko me record taka qo o Philip Snow, na nodra ga koya sa mai tuki na lali. Ni sa mai kilai, sa mai bale e dua na vunivesu levu ena vanua vakaturaga o Nairukuruku. Io. Sa mai qai bau mai na itukutuku, sa mai qai tukuni ni sa mai bale na turaga o Ratu Manasa na taukei ni waluvu. Na gauna sa mai leqa iko e rua na macawa na nodra mai vakaloloku toka, e? Io, e tukuni tale ga na kena italanoa, e tau dua na tamani uca bi vakaitamera. Me vaka tu me kena italanoa na kena vakamanamanataki ni o koya dina qo na turaga na itaukei ni waluvu, se na itaukei ni wai burebure, e? Ia, e vakamacalataki toka na kena italanoa ni o koya na turaga levu ena vanua vakaMatailobau, ena vanua o Nabena, e? E tiko ia e 12 na kena yavusa levu, e? Ia, ka me vaka au sa vakamacalataka toka tu mai, Doctor T, na veivanua oqo, na tikina oqo, Matailobau, o Waima, o Lutu, vata kei iratou na gone ni colo. Ko tiko kina na veikorokoro kece. Oqo na tikina makawa, e? Isa, totoka, e, totoka vakaoti ni da raica e lavo na veiwekani. Io. Io, au sa na qai, au na vakamacalataka mada vakalailai na veiyavusa oqo, ena veiva na tikina makawa oqo, Matailobau, na gone ni colo, o Waima vata kei Lutu, e. Ena yavusa, ena vanua vakaturaga, na tikina vakaturaga o Matailobau e 11. O Vusovuso, o Nakorowaqa, o Nabubuco, Dreketi, Siko, Taulevu, Nairai, Nabena, na yavusa o Suva, o Mataniwai, Naluvia, Matailobau vata kei Siko, Natabutale, e? Io. Ia na veitalanoa e biu tiko kina e tukuni tiko vei keda na veitalanoa kei taukei ni waluvu vata kei iratou na bati na Siko Natabutale. Ia na Siko Natabutale e dua vei iratou na vuvale tiko na, ena vuvale turaga mai Matailobau, e? Eratou tiko ia e vica qo, Siko Natabutale. E tiko tale qo e dua na tikina mai Waima, o Siko Navunidakua. E tiko tale va na tikina na kena ikarua o Siko Navunidrala. Vata kei na tikina na gone ni colo o cei? O, ni vosota, ni vosota. E rua na tikina Waima, e rua na tikina Matailobau. Siko Taulevu vata kei Siko Tabuatale. Natabutale. Ena qai lako mai dua na veitalanoa, na qai vakamacalataka e Tarisi na vanua rau tiko ia. Na na nodratou, koya qo na Radini vei Waimaro, ena rua na koro qo. Ia. Totoka dina. Ia, ena gauna ni colo, tiko ia, 11 tale ga na yavusa, Waimaro, Nakoroduadua, Drekeniwai, Loma, Saravi, Navucu, Wailevu, Naviritu, Odrau, Nadereivalu, Namoto, Nasaliva. Ia, ena tikina o Waima, qo na kena yavusa, 13 na yavusa tiko na tikina o Waima. Nakoroqele, Dawasamu, Nagole, Siko, Navunidakua ko sa vakamacalataka oti, Siko, Navunidrala, sa qai tiko o dua tale na yavusa o Vusavusa, tiko mai Matailobau, e mai tiko tale ga vei iratou o Waima, na tikina o Waima. Nadara, na vosota, Nadawadamu, Natabunivalu, Vuniqele, Naliwa, na yavusa o Rara, vata kei Nawavai, e? Vata kei na tikina o Lotu, tiko e dua na yavusa levu qo, na yavusa na Viti Levu. Na kena vakamacala, e? Io. Se da qai raica tiko qo na nodra, na veiwekani makawa e sa tu, ni bera ni yaco mai na lotu, ni bera ni yaco mai na ira na kai valagi, e? Na vanua e tu kina na nona kaukauwa na wekada qo. Na taukei ni waluvu se na taukei ni wai burabure, e? Io. E vakamacalataki tale ga na kena italanoa ni na Colo East, na yasana o Viti Levu, e, koya e toka e lomadonu qo Matailobau. E tukuni kina ena 1945, ni vosota, e rau sa qai mai sema kina na tikina o Naitasiri. Vata kei kece na vanua kece qo me sa wili kece yani vakadua me yasana o Naitasiri, e. Ia me vaka vakamacalataka tiko ya Doctor T, e wase tu ga vakalima. E vakabibi na tikina tiko o Matailobau, e. Matailobau, e? Io. Sa. Me sa ra qai wili vata kina ena iwase vata na tikina, na yasana o Verata, o Waimaro, o Bau, o Rewa, o Naitasiri vata kei Namosi. Qai raica na nodratou sema vata toka, e. So ni sa mai kasere na vanua ya sa qai mai wase ena veitikina makawa ya, e. Io. E levu tu na inaki ni veika e dau yaco, ni dau yaco na tiko veileqaleqati me vaka eda dau kila. Io, vei ira na veivanua turaga oqo, na veivanua makawa oqo e tu ga na nodra isema. Na isema ena nodra veitosoyaki, ena nodra veikilai ni nodra yavutu, vata kei na isema ni vakawati. Io. Dina sara. Keda na marama, e? Io. O kaya keimami na marama, keimami dau kauta na veiwekani, e? Io. E kau e dua na gone yalewa laki vakawatitaki dua na vanua, me semata tiko na veiwekani, se cava Lavo, na gauna makawa. Donu vinaka, Doctor T, baleta ni na qai raica na italanoa ni veika e mai yaco ena gauna e ra tiko veileqaleqati kina na vanua e vakavolivolita na Matailobau. Na qai raica ni tiko na isema ena nodratou vuvale, vuvale vakaturaga. Me Matailobau e tiko me vaka o cavuta ya, e. I Wainibuka, o koya e toka va na Tokalau, vata kei Verata, sa qai tiko tale ga na nona isema ena Colo. O toka mai kina o Tui Nalalawa, e? O Tui Nalawa. Na nona isema vakavanua o koya na isema vakadra, e? Baleta ni so na veiwekani a yaco na veitalanoa makawa, e? Lesu tale na 1600. Na nodratou semata lesu tale na nodratou veiwekani na taukei ni waluvu ki vei na dua na turaga qo na yacana o Rokowai. E? Io. Rokowai, e sema lesu tale kina veiwekani, ka semata gona kina ki na itokotoko na Tabutale. E, ka sema tiko vei na dua na koro qo. Au kila ke o ni sema tiko beka mai, o ni kila na yaca ni koro makawa qo, o Nakamarusi. E, Nakamarusi se o Nakamarusa. O cei beka e donu beka, Lavo? Vei Nakamarusi beka. E, Nakamarusi. E vakatoka e sema lesu tale ki na 1600. Io, qai tukuni gona na isema qo, e sema tale tiko vata kei na dua na gone yalewa o Ranadi ni Namasia. E tukuni ni luvei Tui Nalawa mai Ra. E, da qai raica na nodra veiwekani ko vakamacalataka tiko, Lavo, e? Donu. Ni na mape sa vakaraitaki tiko ni liu, e? Ni sema i Wainibuka, sema i Verata, sema yani vaya i Ra, i Navosa. Sa qai tiko na isema levu qo va na loma ni colo, Doctor T. Io. Sa tiko ga na nona isema vakadra. Io. Sa qai tiko ga na isema makawa vaka na veiwekani ni Tako, Lavo. Io. Na vanua e salamuria kina o ira na tiko na loma ni colo. Dina. Kei Viti Levu. E, toka qo e levu na yavusa, na Sautoka, na Viti Levu, Burenitu, o Noemalu, Navatusila, Taladrau, Waimaro, Bubuco. Lai yaco sara na isema ena Bukebuke, na Co Bicibiji, na yasana tale ni o Ra. Dreketi, na tikina o Rara. Vakayacana tale va na yavusa o Viria vata kei Vuna. E tu kecekece na nodra isema kei na yavusa o Siko qo, e. O taukei ni wai burebure. Na nodra isema makawa ko e tu ya, ko e vakadredretaka kina ni lako mai na mataivalu, na ko tukuna toka o Doctor Robert Nicoll, na mataivalu ni lotu, e. Sa qai lako mai na mataivalu ni Cakobau. Ni ra curuma na vanua oqo e ka dredre ni curu bote rawa. Ia sa qai vakayagataki na itaukei ni wai burebure, na taukei ni waluvu, baleta ni tiko na nona isema e ra. Qori. Vei ratou mai na lawa. Io, vei ratou mai na lawa. Koya lai vakayagataki tu na lawa mai kina o koya. Me rau mai veitalanoa kei taukei ni waluvu. Me rawa vei koya me veisau me lotu. Sa dina. Na isema ya. Io. Ia. Ni kila tiko o Cakobau ena sega ni rawa ni curu rawa e loma oqo. Ena rawa ga ni curu bote kevaka e tiko e dua na isema mai tuba. Koya na isema ya sa qai caka kina veitalanoa me sa qai curu rawa mai loma. Totoka, e? Io. Io. Vinaka, mo semata tale ya, mo lista, mo suka lista tale tiko i muri, e? Donu. Baleta dau taleitaka vakalevu o yau na gauna ni daku ni kuila. E kamikamica ni da rogoca na italanoa ni daku ni kuila, e? Baleta sa da gole mai na gauna ni loma ni kuila, sa donuya ni sa ra yaco mai na vavalagi, io, sa yaco mai na lotu, e? Ia na ka au sa qai dua qo sa qai vakadodonutaka mo na ka marusi. Na ka marusi, ia. E, sa vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemudou na sema tiko mai, qai tukuni gona ni o Rokowai, o koya na nodratou turaga, eratou sema lesu tale me tukadratou beka vakavica, e? Na taukei ni waluvu ena gauna oqo. E tukuni o koya e gone taudua ena loma ni dua na vuvale. O Rokowai, e? Ia. Kila ga na gauna makawa, sa dau kila tu vei keda na sema tiko mai nikua, so na gauna ratou le lima se le ono na veitacini, e qai dau so na gauna e dau caka na veivala ena loma ni vuvale. E so ra yalo ca beka, se ra didivaka beka e so na ka. Qai tukuni gona ni o Rokowai e gone taudua qai leva, qai kauta o koya e dua na tamani lala lelevu. Kauta na lako tiko ya, kauti ira tiko e so na bati, e so na nona sauturaga, kauti ira tale tiko ga e so na nona matanivanua, kei na so tale ga na nona bete. Qo o Rokowai. O Rokowai sa qai nodratou qase sara tiko ga. Eratou sema tale tiko vakadra vei iratou na wekadatou mai Nairukuruku ena gauna oqo. Nairukuruku sa qai tiko tale ga o Taulevu. E? Ia, mai na rua na vakoro totoka oqo, Nairukuruku vata kei Taulevu, eratou veiwekani tiko na oqo vei iratou na taukei ni waluvu, ko na vosa dau cavuta tiko, e? Io. Vata kei na mataqali kece e Lavo, e? Ko sa cavuta oti mai o Lavo. Io. Na Siko na Tabutale, vei iratou na Rukuruku, Siko na Vunisalusalu, eratou tiko oqo mai Taulevu, ena koro Taulevu, tiko tale ga o Siko na Vunidakua, ena koro o Naqara, ena tikina o Waima, tiko tale ga o Siko Koroqele, ena koro o Nakorovatu. Qai ena tikina o Waima. Sa totoka dina, e, da qai raica qo na isema ni veiwekani qo, ratou sema tale tiko vei na nodratou qase koya, tikitiki ni dua na veivala. Donu tiko na 1600, e Lavo? Io, o ira na lai tiko kea, Doctor T, me vaka da veitalanoataki toka qo e taukei ni wai burebure. O ira qori, it's like their ears and their eyes. Totoka. E nodra mata, me da kaya beka ambassadors. Ke bale ira nodra lai tiko kea, era na kila kece na veivanua ya. Ni o koya qo e dua ga mai vei iratou na koro turaga. E, sa na veiwekani tiko na veiwekani tiko, era na raica ni lako mai na meca. Totoka. Era na rogoca tiko na veitalanoa, era na kila vinaka levu na wekada ra vakarorogo tiko mai qo e sotia. Na wekada o radio. O Ulaiasi, na nodra itavi na sotia, era vaka na ka, vosa valagi na mold. Era lai blend vata tu o koya, ni vosota na vosa valagi ya. Se era lai camouflage vata tu o koya vata kei ira na lewe ni vanua. Sa yawa, vinaka, na mosi. Io, ira ga era na kilai ira tiko ni o ratou qo ratou sema tiko i valelevu, na yavusa na Siko, era na kilai ira. O ira na vulagi era sega ni kila. Ke bale qai lako tu na veitalanoa yaco tu, na buki vere, na veiliumuritaki, na ku, o ratou na vakadewataka tale tiko mai na itukutuku mai valelevu. Ei, vere sa qa tiko yani qo e Wainibuka. Dou qaqarauni mai. Io. Se na vere sa lako tiko qo mai Nawaimalu. O ratou mai Colo. Ko era tiko kece kina o ira na lala qo. Era kawa turaga. But they were so strategic na nodra vakasama. A rauta mera lako mai na vulagi, era mai dredre. Nodra bote na vuna e tu kina, baleta o keda na iTaukei, na keda isema sa mai liu. Io. Era qai lako mai ira na vulagi, kedatou sa tu makawa tu, kedatou sa set rawa tu, on rawa tu o kedatou. E lailai tale na Mossad. Ia, na Mossad tiko sara ga yani vei kedatou. Ena nodra vuku kei na nodra kila na qase, na nodra isema vakavanua, kei na nodra veiwekani. Ni sasaga toka o Cakobau ena dua na gauna balavu me sikabotea na loma ni colo, the island tribes o Viti Levu, sega ni rawa vakadua. E sa qai curuma o koya na gaunisala oqo. Ena nona kila, e? Ia me toso tiko mada na daru veitalanoa. Toso tiko, toso tiko, ia. E, sa rogorogo vinaka, o kaya, na ka ga au dau taleitaka o yau meu semata lesu tale na gauna makawa, na daku ni kuila, eda qai gole mai na loma ni kuila, ko tiko kina ya na, o Nairukuruku, o na koro Taulevu, na koro Naqara, kei na koro o Nakorovatu. Eratou sema kece tiko ga ena ruku ni veiliutaki ni turaga na taukei ni wai burebure. Okay. Taukei na Wai Burebure. Donu, donu vinaka. Mo sa vulica na macawa ya, Doctor T? Taukei Wai Burebure. Right, donu vinaka. Vinaka vakalevu. Au niu rogo na veitalanoa ni Wai Burebure, au sema sara tu ga kina. Baleta noda laqo na Wai Bure. Dina. Matata. Dina sara ga. Io, da lesu tale mada na isema au cavuta toka mai ya, Doctor T. Na isema ni itaukei ni Wai Burebure, e? E sema toka o koya ina koro vakaturaga oqo na Durucoko mai Wainibuka. Dina. Ia, Durucoko mai Wainibuka. Au sega ga ni matata vei au e sema kina na nona tubutubu turaga, se o Buna, se o tukana vakarua vakatolu, e tiko mai kina kena isema. So beka ra na rawa ni wasea mai, ke o ni kila na isema. Io. Sa qai tiko tale ga na isema i Ra ena vanua vakaturaga o Dewala. Ia, au vakabauta oqo beka na nona itikotiko vakaturaga na Tui Nalawa, mai Ra, ena vanua e sema tiko kina o koya. Ke bale e raica tiko na isema, e tiko mai vua na Tokalau, na vanua e toka kina o cei, Matailobau. E tiko tale ga na nona isema mai na Vualiku, na vanua e toka mai kina na yasana vakaturaga o Ra. Sema tale vei na mape qo, e? Qori. So toka qo Matailobau. Io. Toka qo Wainibuka e toka ena Tokalau. Sa qai toka qo na yasana Nalawa Ra. Na vanua makawa Nalawa, e? Vanua. Io, sema i cake, sema i ra. Na ka na nona sa sasaga mai na lotu, na nodrau lako vata mai ki Bau. Sa qai lai cauri mai cake me lai lutu mai ena tikina Nalawa. Dina, vakayagataka o koya na isema ni veiwekani. Na isema ni veiwekani, io. E sasaga mai, sa na dua ena sega ni rawa. Sa qai veimuria cake o koya na Waidina me lako cake ena ivalu ni Colo East, na Colo Wo. Me qai lai rau lako vata yani kei na gone turaga bale na Tui Nalawa. Me ratou lai veitalanoataka vata kei na taukei ni Wai Burebure na bibi ni nona veisau me mai lotu vaKarisito. Sa dina. Donu. Totoka, ia. Toso sara tiko, toso sara tiko na veitalanoa. Io. Naka Lavo. Naka vei kemuni na wekaitou na vakarogo tiko mai nikua, maleka vakalevu na veitalanoa, e? Totoka, e, kamikamica ni da rogoca na veitalanoa na gauna makawa. Levu ra semasema tiko mai. Io, semasema tiko mai na isema ni veiwekani, totoka dina. Io. Na noda italanoa oqo, na noda italanoa kece. E levu era na qai mai vakarogo e muri. Vakarogorogo maleka. Io, dou raica mada qo na siko, na tabu tale na vuvale vakaturaga. Vei iratou ena vanua vakaturaga oqo o Matailobau ena koro Nairukuruku, e? Io. Na gauna sa veisau kina o Ratu Cakobau me sa mai lotu vaKarisito ena 1854. Sa qai sasaga o koya me botia na loma ni colo kei Viti Levu. Me vaka eda kaya tiko, e dua na ivalu dredre, sega ni rawa. Baleta na vuna e dredre kina ni ra veiwekani kece tu o ira na hill tribes of Fiji, se da kaya na vanua kece e qali vakacolo. Na loma ni colo, kai veikau, kai colo kei Viti Levu. Era veiwekani tu, dredre na nona siko botia. Sa qai lako o koya vei vua na gone turaga, na taukei ni Wai Burebure. Io. Sa qai rau lako vata yani, e dau kila na kena italanoa, rau lako vata yani kei na italatala lelevu o Langham, rau lako vata yani kei na gone turaga na Tui Nalawa, me ratou lai dabe, e sega ni kila e nodrau matamata tiko yani mai muri, e vuni tiko yani na gone turaga o Ratu Seru Cakobau. Me rau sa lai saga me sa veisau o taukei ni Waluvu, se o taukei ni Wai Burebure, e. Matai ni nodratou sasaga ena vuku ni veiwekani vakadra, me lai caka na carasala, sega ni rawa. E sega ni veisau rawa na gone turaga na taukei ni Wai Burebure. Na kena ikarua, second approach, sa qai lako yani na lotu. Lako yani na lotu ena December 1859. E lako tiko yani kina ya o na italatala, Reverend Langham, e? E cakava, e toso yani o koya na nona isema i Viria vata kei Lomaivuna, na nona gole cake yani o koya. Sa qai lai sasaga o koya, ena karua ni nona sasaga ya, sega tale ni rawa. Na vuna e sega ni rawa kina, baleta tiko ga na veika sa vakamacalataki oti yani, e? Ia. Ia, dua na ka me da kila na veiwekani era da vakarogo tiko mai nikua. Ni o taukei ni Wai Burebure, e dua na, da kaya, dua na matanitu vanua, era matanitu bati ga. Se da kaya, era yavusa bati kece. Ia. Ia sa rauta baleta na matanitu vanua oqo, era dau mai kere se ra dau mai tagi valu kina na veimatanitu makawa. Wili kina oqo, Verata. Ni da raica tiko na mape sa vakaraitaka oti o Doctor T, o Verata e toka mai na cava ya, na ceva i, na tokalau cevaceva. Tokalau, ia. Tokalau cevaceva, ia. Ni toka vaqo na tokalau Wainibuka, o Verata toka e ra. Ni dau vinakata na mataivalu o na vanua vakaturaga o Verata, e dau lai tagi valu, e lako vei iratou na wekadatou O ratou na wekadatou mai ni taukei Waiburebure. Ko vakamacala tiko ya na nodratou, kei na nodratou iliuliu vakaturaga ya. O koya na Siko Natabutale. Ia, kevaka ni vakadodonutaki au tiko mai na vinaka sara. E sega wale ga ni vanua vei iratou mai Tagivalu. E dau lako tale mai na vanua matanitu makawa o Waimaro. Sega ni koya wale ga ya, e lako tale mai ga mai na matanitu mai Nabukebuke. Eratou dau mai Tagivalu vei iratou na wekadatou oqo, Siko Natabutale. Vata kei ira tale ga na wekada mai Bau. Ia, na kena lako tiko na ivakamacala ni veiwekani qo, au qai vakasamataka. Dau vosoti au saka na wekaqu mai taukei ni Waiburebure. Ni ratou na neitou bati mada ra mai Nabukebuke, e lesu tale tiko mai vei kemudou na vanua vakaturaga. Na vanua vaka na Viti Levu. O ira kece na veimatanitu ko vakamacalataka tiko qo. E neitou bati mai Nabukebuke. Da qai raica ya na isema makawa e tiko vei Verata, Waimaro, Nabukebuke vata kei Bau, era dau mai Tagivalu me ratou dau solia yani na nodratou mataivalu na vanua qaqa vakaturaga oqo. Au kila na ma vula sa oti na veitalanoa kei ra, keirau vakamacalataka tiko kina na italanoa ni Puakaloa. The mercenaries. Keirau qai ni, keirau mai veitalanoataka tiko na macawa oqo kei Doctor T. Au vakabauta o ratou oqo, they were, na yavusa, they were mercenaries. Baleta era turaga dau yaloqaqa. Era bati. E sema mai kina na yaca oqo na Bale Drokadroka. Au na qai vakamacalataka vakamalua na nodratou yaloqaqa na turaga oqo ni vanua vakaturaga Waiburebure, e sema tiko kina na yaca oqo na Bale Drokadroka. Na kena ibalebale na yaca oqo na Bale Drokadroka, e. Io, na vanua na Abena da qai raica tiko, e rau veitabani vakavinaka o ratou kei na vanua, na vanua vaka, o na vanua o Tui Kaba o Bau, e. Na vanua eratou veitabani tiko kina ena vuku ni veiwekani oqo. Eratou veibatiki tale ga, ena kena ivakamacala e tukuni vei iratou tale ga na vanua oqo eratou veibatiki, ia ka dina. Vei keitou mai Nabukebuke, neitou batiki, neitou bati o ratou na vanua vakaturaga. Vaka tale ga kina na vanua Waimaro kei na vanua vakaturaga Verata. Na nodra bati kece era da kaya o ira kece na vanua vakamatailalai o Bau. Ia. Baleta era yavusa, era mataqali kece ga, era bati na vanua, era yadrava na bati ni vanua e sema kina na vanua. Ya na vanua e yacana kina na bati. Na vanua e sema kina na vanua. Era yadrava toka kina o koya. Era qai dau yadra, era turaga yaloqaqa. Ia. Io. Ni o vakamacalataka sara ga na ibalebale ni Bale Drokadroka. Io, na Bale Drokadroka, Doctor T. Sa ratou vakabula tiko mai qo e vica na veiwekani na Bale Drokadroka. Isa, dou bula maleka. Io. Dua na yaca rogorogo nako. Da dau rogo tu no. Io, na gauna sa mai qai mai wiliki me vakadikevi, da qai raica e vakaibalebaletaki tiko vei iratou na yavusa oqo na Siko. Io. Na Siko Natabutale. Io, na yavusa ya. Io. Na yaca oqo na Bale Drokadroka, eda kila ni vakadewataki vakavalagi, kena ibalebale to fall while you still green. Bale drokadroka. Io. Kena ibalebale ya to die young. Ni o sa cauravou, sa bulabula vinaka tu, sa drokadroka vinaka tu, o sa musu, you fell. Ena nodra yaloqaqa o koro vua na buca ni valu. Io. E tukuna toka na kena ivakamacala oqo, valorize a young warrior that fell in battle. Young warrior may have another name since he die young. Koya kena ibalebale tiko ya na Bale Drokadroka. Ena nodra yaloqaqa vua na buca ni valu o ratou na wekada oqo. Eratou ira kauwaitaki kevaka ratou mate, ratou yabaki 16, ratou yabaki 19, ratou yabaki 15, ratou yabaki 26. They die na vuku ni turaga. Nodratou tokona na nodratou turaga. Vata kei na nodratou yalodina, ena vanua era bau mai me ra mai tagi valu. Me ratou kotia na nodratou mataivalu vakadomobula, rerevaki na kedratou rogorogo. Vaka ga eratou na wekadatou mai ra na Vakaloa. Io, dua tani na mataqali. E totoka ni da rogoca na mataqali veitalanoa vaqo, e vei kemuni na varogo tiko mai. Ena bibi ni yaca, era tu na kedra ibalebale. Me vaka ni dou kila ni tu so na noda yaca ni vuvale, dou tukuna qo na yaca ni lotu, qo na yaca se gauna mai na daku ni kuila. Ia, so na gauna ni da raica na yaca na daku ni kuila, e tu dina tu na kedra ibalebale. Dua ga na italanoa ga, au via talanoa ga vakalekaleka, Lavo, kevaka e rawa. Mo wasa ga vakatotolo na ibalebale ni taukei ni walu. Ena gauna makawa, era dau kila tu na gauna makawa e tu na nodra mana, e? Na noda turaga. E tukuni gona ni vei ratou na turaga taukei ni waluvu, ni yaco na ka mai colo. Ke dua beka na turaga e vakacegu se sa bale, e dau walu. E tukuni ni tiko vei ira na kaukauwa e salavata tiko kei na nodra lewa na wai. na kena waluvu, kena tau ni uca, na veika kece vaya, ena nodra rai na gauna makawa o iratou na turaga mai Matailobau, kei iratou na turaga sara ga na taukei ni waluvu se na taukei ni waiburebure, e tiko mai vei iratou na kena ki. Ia, so na gauna mada ga vei neitou cakacaka ni cakacaka ena Fiji Museum, so na gauna e valu na gauna keimami vaka e valu na tamata ra kua, qori na ka ni gauna makawa se kua vakatevoro, te kua warai dodonu meda vakabaute. Ia, o yau na noqu rai ni da raica na laqua se na noda vosa vakaviti, e tu dina na kena ibalebale titobu. Dua na kena ivakaraitaki qo, e dua na turaga o Philip Snow. O Philip Snow qoi, o koya e a mata mai ni matanitu o Veritania i Viti, ena 1944. Sa qai vola tiko o koya vei na nona diary. O yau a vakamacalataka tiko ni na wa, au dau taleitaka sara vakalevu o yau na wili diary se na nodra journal, se ko ra na bau mai e Viti ena gauna ni daku ni kuila, 1800s, se bera ni soli o Viti Peritania. Dau volai tu na kena italanoa, e. E tukuni tiko na kina qo na wilika ya vakavavalagi, dau beka vei kemunu, au na wilika ya, e. E vola tiko qo o Philip Snow, koya na mata ni tikina, na mata ni matanitu o Veritania, e. Vola tiko qo o koya, I quote, "While I was in Vunidawa, news came through, first communicated by messages on lalis." Eda vaka sa vakamacalataka lavo, e. Na gauna makawa ni qai vakau ni tukutuku sa qiri ga na lali. It's coded. Ia, na kora sa ra na roga na rorogo ni lali, sa ra qai kilai qo e tukutuku marau, se tukutuku ni mai rarawa, se tukutuku ni leqa, se tagi ni valu. Kena imataqali, it's all coded ena lali, e. Ia, vei na Fiji Museum, e katoni tiko ia eso na qiriqiri ni lali. Kevaka e so vei kemunu, vei kemuni ragone, ni vinakata tiko mo ni vulica so na nomuni vakadidike ni qiriqiri ni lali, ni qai gole yani na museum. Ia, au na tekivu tale noqu wiliwili. Beaten from village to village that Ratu Manasa, na taukei ni waluvu, the owner of the floods, highest chief of Waima, Matailobau and Nagonenicolo districts, has died in Nairokoroko. It was standard belief that with the death of the holder of the hereditary title, floods would follow for a fortnight. I had to go to the ceremony of Reguregu and have presented on my behalf by my matanivanua a whale's tooth for mourning. It had been fine up until now, but on the day after the news, the heavens opened with torrents, the river swept up at a forbidding level and with menacing currents. Unquote. Koya na e dua na ka talanoa au na kwati meu wasa vei keda na vakarogo tiko mai nikua, na bibi ni laqua, na bibi ni noda rece na noda laqua, te na noda tata, se na noda vosa, baleta ni bolei tiko na yaca nai, na taukei ni waluvu, e vakaibalebale tiko. Na turaga mada ga ni valagi qo, e bau sara tiko mai Igiladi, e vakadinadinataka o koya ena kena kacivaki mai me tukuni mai na itukutuku ni leqa. Ma waluvu na siga nai. Au nanuma mo wasea na italanoa. Donu, Doctor T, ia, rogorogo maleka. Ia, noqu bula tale na wekada, ni vakarogo tiko mai na yakavi nikua, maleka na veitalanoa. O lesu tale mada ga na yaca na bale drokadroka. Na bale drokadroka na kena ibalebale sara ga vavalagi, to die young. Io. Mo sa tu vinaka tu nomu bula, lako vua na buca ni valu, boletaka nomu turaga, o na drau sota vata kei na dua na ka kaukaua mo na leqa kina, era vakacibicibitaka, they greatly treasured. Na yavusa oqo na yavusa ni mercenaries. Era bati balavu, e tiko vatavata kei ira na bati leka. Era dau mai vakayagataka vakalevu o ratou na matanitu oqo sa cavuta oti ya. O Verata, o Waimaro, o Namosi vata kei Bau. Dua tale na ka au vinakata meu vakadeitaka vei keda. Na veikacivi sa tu na gauna nikua, na tau, na dreu, na veika kece oqo, sega ni veiwekani makawa ya. Ya na veikacikaci vou sa tu nikua. Nikua makawa e rua ga na veikacikaci era veikacivi kina. O ira na veivanua oqo vata kei ira na nodra bati. Era veitabani se ra veibatiki. Full stop. Ya na veikacivi makawa. Kena ibalebale ya, ni ra veitabani se ra veibatiki. Veiwekani dredre kei na veiwekani na turaga vata kei ira na nodra bati. Ya na veivanua oqo, kevaka da raica tiko na kena itukutuku makawa me da mai raica nikua, sega vakadua na dua na matanitu makawa me rau vala vata kei na vanua vakaturaga oqo Matailobau. Baleta ni ra vanua bati, ra vanua kaukauwa, ra vanua qaqa. Koya sema kina na yaca ya na bale drokadroka. Sega ni yaca rawarawa ya. Ia na yaca ya ni sa toka vata kei ira, ni o kila, vakataki ratou ga ira ga na samurai mai Japani. Ni vakarorogo toka mai Master Lei. Ia. Ni ra sa dreke, sa ra vakarau na nodra lako na ivalu, coba nodra seleiwau. Ni dua e lesu bula mai, era sega ni marautaka. Era vinakata me ra lesu bula mai, tukuna o koya sa kacikaci ni cagi toka o koya na buca ni valu ena nona boletaka nodra turaga. E vaka sara toka ga ya o ratou na mataivalu oqo. Na bale drokadroka, na ibalebale ni yaca ya. E sega ni yaca meda taura vakamamada, ni tiko na kena ivakananumi, na kena ibalebale. Ia, meda toso tale tiko mada na noda italanoa. Na turaga oqo, o Ro Raiova. Ia, na yasana vei keitou mai Colo vakanai, e warai dau vakayagataki vakalevu na Ratu. Keitou vakayagataki na Ro. Taura mada na kena ivakaraitaki mai na bukabuka. Ro Matanitobua. Ro Qereqeretabua. Vei iratou na iTasiri, Ro Batiratu. Ia oqo vei iratou na yavusa vakaturaga oqo na kena ikacikaci o koya o Ro Raiova. O koya na nodra iliuliu na yavusa oqo. Ko sa vakamacalataka na kena itukutuku ni vakamacala, e. O Siko na tabu tale. Nodratou iliuliu o Ro Raiova. Qai mai dua na luvena sara i muri qai mai vakayacani me Ro Baledrokadroka. Ia na talanoa kei Ro Raiova, e vakamacalataki kina ni o koya na nona, ni dau toso vua na ivalu, na yaca ni nona ivalu, o koya na ivalu ni lulu. Au qai vakasamataka tiko. Dua na wekada sa cavuta toka mai ni nodratou dua na manumanu ni dua na yavusa, se dua na mataqali mai Colo-i-Suva na lulu. Io, da qai vakasamataka na cava beka e vakayagataki kina na lulu, baleta na lulu o koya e is nocturnal, e? O koya e valu ga o koya na bogi. Ni lai toboka na nona meca, e sega ni vakila na nona meca. Baleta ni vuka mai, ko sega ni kila na nona vuka mai. Nona lai ro, sega ni kila. Nona lai toboka na kena meca, me ke kania na kena, e nona dro lesu tale, e sega ni kilai vakadua. Au se bera mada niu vakadeitaka na noqu vakawiliki me vakadikevi, ni rau vakadidike Doctor T, ena nona vakayagataka tiko kina o Ro Raiova na nona yaca ni valu oqo me ivalu ni lulu. Ia. De dua, they were so skillful as mercenaries, era kidacala na meca ni ra sa moku, ni ra sa vakamatei. Era lako tale ga na bogi. Io, na kedratou irogorogo na wekadatou oqo, o ratou na qoaqoa, o ratou na bati mai Matailobau. Na iTasiri vata kei na nodratou iliuliu, e. Io. Sa qai dua na ivalu na nona mai sasaga tiko na lotu vata kei Cakobau me toso na lotu ena loma ni vanua mai Naitasiri. Sa qai ratou gole kina e vica na luvena. E vakamacalataki na kena italanoa ni rau gole vata kei tuakana me ratou lako na ivalu ya, e lai vakaleqai mai kina e dua na tuakana, e. Io. E vakamacalataki toka na kena italanoa Doctor T. Ena 14 ni Sepiteba, 1860, na gone turaga bale oqo o Ro Raiova, e lako koya na nona ivalu ya, na ivalu ni lulu. E na nona ivalu oqo e gole cake koya lai valu vata kei o ratou ga na wekadratou makawa ena vuku ni lotu, ena vuku ni nona gole mai o Cakobau. Sa tukuni me ra vakararamataki ira na tiko mai Colo, o ratou vakayagataki na bati me ratou bau vua na ivalu. Ratou qai lai vala tale kei ratou na wekadratou na Nawemalu, Soloira, Nadrau, vata kei ira na gone ni Colo. Ratou na wekadatou na gone ni Colo. Ia da kila vinaka tiko ni ra valu na ivalu ni kaiveikau, e sega ni valu rawarawa. Ke o bati yani, ratou bati tale ga oqo. Ia o raica na veivanua turaga oqo era bati kece. Era dau mai vakayagataki vakalevu me ra lako eso na ivalu. Dredre dau sega ni rawata o Cakobau, e dau lako mai. Ia na nodra ivalu oqo, o ratou na veitacini oqo, ratou a leqa kina. O Ro Raiova e tolu na luvena. E matai na luvena, Ratu Manasa Davetanivalu, vakaleqai ena ivalu ya. Kena ikarua ni luvena, Ratu Waisea Radibi, vakaleqai tale ga ena ivalu ya. Vata kei na kena ikatolu ni luvena, Ratu Alipate Baledrokadroka, ko sa qai cavuta toka na yaca ya. E vakaleqai tale ga ena ivalu ya. Io, dua na ka e matalia ni da raica tiko na yaca oqo, Manasa Davetawalu. Sa mai rua na yaca. Ia sa mai rua na yaca, sa gauna vaKarisito. Sa toka mai liu na yaca vaKarisito, sa toka e muri na yaca makawa. Io, o tamadratou o Ro Raiova, dua ga na yaca. Io, vei keda na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, e ka ni vuli vei keda, keirau sa dau vakadikeva tiko kei Doctor T. Na gauna sa curu mai kina na lotu, sa mai rua na yaca, baleta sa toka na yaca vaKarisito, se na yaca vakaivolatabu, sa tarava toka mai na yaca ni kawa. Io, o ratou na tamadratou, one name, dua ga na yaca. O Ro Raiova, se Ro Batiratu, se Ro Qereqeretabua. Dua ga na yaca. So ya na ivakadinadina ni sa curu mai na lotu. Eratou mani vakaleqai kece na tolu na luvena oqo ena ivalu ya, ena ivalu ni lulu. Na yaca ni nona mataivalu. E dua na ka na nona mai rarawa na turaga bale oqo. Sa qai mai sosomitaki koya na tacina o Ratu Meli Davetanivalu, na ikarua. Ratu Meli Daveta na ivola na ikarua oqo, koya sa qai mai papitaiso. Ena gauna e lako yani kina na lotu vaKarisito, o lako yani kina o Leqa, me? Ia, o Ratu Meli Daveta na ivola na ikarua, e? Ia. So koya sa qai mai ciqoma na lotu, ena gauna drau lako yani kina o talatala Leqa, sa qai mai, ena ikatolu ni nona sasaga tiko yani me sa lako yani na lotu. Me lako na lotu ena loma ni colo, me lako curumi iratou na wekadatou oqo. O na iTaukei ni Wai Burebure, e? Ia. E a vakalekaleka sara vei keda na wekada na, e tiko e levu na itukutuku me da rogoca tale na kena yakavi nikua. Io, vakalekaleka sara na vei iratou na wekadatou, na nodratou manumanu, au madua mo cavuti ya baleta ni au qai vakasamataka tiko, o keitou, keitou vasu e Serea. O ratou na tukaqu vakavica ratou bau mai Serea. Io, vakatulou saka vei ratou mo cavuti ya na nodratou kau. Na nodratou kau na vico, na nodratou ilava, kei na nodratou manumanu na vo, na vo loa, mudfish, e? Ia. Ia, na manumanu vata kei na kau oqo e rau sema tale tiko ena nodratou veiwekani na vanua turaga oqo ena kena dau taqomaki na Radi ni Waimaro. Eda sa dau kila tu na kena italanoa. Na vanua e rau maroroi tiko kina na nodratou, cava beka me da kaya, na nodratou kalou vu, e? O ira na daqase. Doctor Tiro, na vakamacalataka na Radi ni Waimaro. Io, o Jisu Karisito tale mada ga lako na yaca, e? Na yaca, e vica na yaca oqo au raica tiko oqo na neitou cakava na vakadidike o Rotavisoro. O Rotavisoro e dua na turaga mai na koro Sule. Gauna tale tiko ga ya, ya taukei Wai Burebure tiko kina o Ro Daveta ni Valu, e? Da qai raica na yaca na gauna makawa era dua ga na yaca. Ke sa tiko na Ro, dua ga na yaca, sa koya sara tiko ga ya, e? Io, da marautaka ni da raica na vakayagataki ni yaca ena gauna makawa. Vuqa na veivuvale na gauna nikua sa ra vaka ra sa sega ni dau vakanataka vakalevu na yaca ya, era sa dau vakayagataka ga na yaca vovou, e? Ia, rairai dua na kena gauna nikua me da na vakasuka lesu tale mada ena noda veitalanoa, e? Ena bibi ni noda raica na bibi ni yaca. Me vaka ya, e, Ro Daveta ni Valu, Ro Tavisoro, Ro Bolatolu, Ro Qereqere Tabua. Da qai raica so na yaca vaya, Lavo, e so dina na yaca rogorogo vinaka. Ia. Ka tu na kedra ibalebale. E? Ia, nona cavuta tiko qo, Lavo, na nona mai sagai me mai veisau, me mai lotu na taukei ni Wai Burebure. Da rogoca tiko gona kina na yaca qo na turaga qo, Reverend Leqa. Ia, kevaka o ni a rogoca na veitalanoa na yabaki sa oti, na nodratou a laki vakamalumalumutaki mai na wekada mai Lovoni. Koya tiko ga na italatala ga qo, Reverend Leqa. O koya e dau rau cakacaka vata tale ga vakalevu kei ratou mai Bau. Io, da raica gona kina na nodratou sasaga tiko na gauna ya, e? Ena nodra lako tiko na turaga italatala, me ra kauta tiko na lotu, me ra lotu na veituraga, me biu na iwau, ena gauna ya. Lako vata tale tiko ga na nona sasaga na matanitu o Peritania, e? Me sasaga i Viti, me sa qali yani Peritania. E? Io. Io, dua na italanoa rogorogo vinaka, Doctor T. Da qai, dua na ka au raica tale ga ena vuku ni vakekeli kei na vakadidike na wilivola. Da qai raica na taukei ni Wai Burebure, he is really a strategic thinker. Au qai vakasamataka ni sega ni dua na vanua qaqa ya, me da kaya o Verata beka, se o ratou na wekadatou mai Nalawa, se ra da kaya beka na vanua mai Noemalu, se o ratou na wekadatou mai Navitilevu, se o ratou na wekadatou beka mai Soloirau. Me ra mai valu vata kei ratou, e sega vakadua. Baleta ni tu nodra veiwekani, e tu nodra veikilai, na nodra isema tale ga ni ra bati kece. Era bati kece ena nodra yavusa turaga, e? Io, sa rauta me kila o Cakobau na veika me vakayacora baleta ni sa mai veisau o Cakobau me mai lotu. Ena 1854, e, Taris? Io, e sega tale ga ni dredre na nona veisau, e? Sega tale ga ni dredre o koya. Io, sega, I mean, sega ni rawarawa. Sega ni rawarawa, io. Na gauna sa mai veisau kina o koya, sa qai lomaleqa kila o koya, ke veisau taudua era sega ni veisau o ira na turaga bale kei Viti, vakabibi na Lomanicolo, era na to vata kece, era na lai valuti Bau, era na vakaleqai vakalevu. Koya sa qai nona sasaga o koya, na nona lako cake o koya me lai vakayagataki, vakayagataka na turaga na wekada na turaga mai Nalawa, me rau gole vata baleta na isema vakadra, me rau gole cake me rau lai saga itaukei ni Wai Burebure, me veisau o koya me mai lotu tale ga. Baleta ni ra matanitu qaqa, era matanitu bati, ni veisau rawa ira na bati, na ka kecekece sa malumu. Ia sega ni veisau rawarawa. Me vaka e vakamacalataka toka o Doctor Tia, o Tarisi, na vanua e toka kina na nodratou koro ni valu na wekadatou mai Matailobau, e? Io, na koro ni valu ya, e sega ni koro ni valu rawarawa. Au saga tiko na noqu ka qo meu raica mada kina na vanua eratou a toka kina na yacadratou na koro ni valu ya, me rawa ni vakamacalataka. Ia, ni sa bera ya, au lesu mada dua na ka e tukuna na turaga qo, o James Turner. He was an anthropologist, io. E mai vola tukutukutaka o koya na ka e raica o koya na the chiefly system of na taukei ni waluvu, e. Na ka e vakamacalataka o koya na nodratou saga na lotu, era lako mai na veimatanitu vanua, na gauna sa vakatulewa tiko kina o koya me sa na taura na lotu, me sa lotu vaKarisito. Sa qai lako mai na igu, e lako tiko mai vei Cakobau, sa qai lako mai na matanitu vakoloni. Sa qai tiko ira na wekada era sarasara tu me ra sa raica na cava ena vakarau cakava o koya, ena veisau me lotu vaKarisito, se na qarava tiko ga o koya na nodra kalou, na nodra qase o ira na tukada na gauna e liu, e. Io, sa qai mai vakamacalataki tiko qo, Doctor T, ni na nodra, e vaka na veivanua ena the eastern part of Fiji, se da kaya, e, ena tokalau ki na loma ni colo kei Viti Levu, era vakamuria vakalevu the hierarchical system, e? E vaka da sa kila ni da rogoca tu na kena italanoa ena tabana ni veitarogi vanua, ena vanua rogo levu i Viti vakataki Verata, vata kei Bau, vata kei na veivanua kece, wili mada ga kina na bukabuka vei keitou. Era tu na nodra itutu, o ira na turaga, sa qai o ira na sauturaga, sa qai o ira na matanivanua, sa qai tiko ira na bati, na gonedau, na kena veika kecekece. Io, vei iratou na wekadatou mai Matailobau, e laurai ni vei iratou it's a more flat structure, egalitarian. Na balebale ni vosa oqo na egalitarian, kena balebale era tautauvata kece ga. O qai vaqaqa tiko, kaya tiko vei Doctor T, ei, na cava mada na vuna eda dina sara ga, kevaka eda lako da lai raica tiko so na soqo vakavanua vei ira na wekadatou, o ratou oqo, e vaka era kaya na kena ivosavosa, era manuduitagi beka se vakaturagaragaraga, e? E sega tiko vaka e dua na turaga levu me turaga bale ni yasana. Se vaka beka mai Cakaudrove, se mai Bua, se da caka beka i Macuata, e? The Eastern Chiefs, e? Me da kaya beka, e? Me lai yaco na veiyanuyanu ni Vanua Levu. Io, vei iratou na wekadatou oqo mai Matailobau, na taukei ni Wai Burebure, e warai vei iratou, o ratou na nodra tutu vakavanua, na tamata kece na e tautauvata. Au qai raica lesu tale e dua na vosa e vakayagataka na turaga oqo James Turner, na vosa vakalatina, na primus inter pares. Na primus inter pares, na vosa vakalatina, kena ibalebale, first among equal. Kena ibalebale, era tautauvata taucoko, but ena soli vei koya, koya liuliu taudua to be the first. Kena ibalebale, the first to speak, se the first to drink. E gunu beka o koya e liu, ira na kena vo era tautauvata ga. Koya sa gunu, gunu beka ga o matanivanua, sa koya ga sa gunu e liu. Eda raica na mataqali itutu vaya, e vakarawarawataka na nodra veitalanoa, vakarawarawataka na nodra veivosaki. Baleta ni ra matanitu bati. Io, they all, almost all the same in rank. Io. So, ni kena ibalebale na first among all equal, da qai vakasamataka in the Roman Senate, ena nodra matabose lawa na matanitu vakaRoma. O koya ga e soli vei koya na italatala ya na primus inter pares, o koya ga oqo is allowed to speak first. O koya na e vosa e liu in a debate. Ke bale ni caka na nodra, da kaya mada na parliamentary system mai Roma. O koya e tiko vua na itutu ya, o koya sara ga na turaga levu. Ia o koya ga e vosa, e vosa taudua e liu. Oti ya sa qai caka na debate. Sa qai caka na veitalanoa cava me vakayacori. Io, in the other hierarchical structure, in the eastern part of Fiji, e vakatulewa ga mai na turaga levu. Dou lako kea. Sa ra vakarorogo ga na tamata. Io, vei iratou na wekadatou oqo e dua tani toka na nona ivakadidike na anthropologist oqo, o James Turner, e? Da qai raica kina ni vanua vakaturaga o Viti e sega ni tautauvata. Na vanua kece e duidui. E duidui na nodra, o cei era vakaliuca, so that it can meet the function of why they existed. But o ratou na nodratou existence toka o ratou, they are the warrior kind of tribe. Ia. Eratou mai tagici na ivalu, me ratou lako na ivalu. Oti ya, they all there. Era dodonu me tautauvata na nodra rank, me rawa ni ra cakacaka vata, me rawa ni ra taqomaka tale ga na nodra koro ni valu. Ia, ena itaba e vakaraitaka tiko ya o Doctor T, me baleta na droini ko me cakava o Mister Cummings, e? Mrs. Mrs Cummings, o sa tio. Sa wilika me tagane o Mister, Mrs Cummings. Io, da qai raica na veika e mai, na itaba droinitaka, vakaraitaka mada Tarisi, me ra Raica tale mada na wekada na koro sa toka kina nikua. Na vanua, na koro o Nairukuruku. Na vanua sa tiko kina oqo na gone turaga bale. Qori, io. Ni da raica tiko na koro makawa oqo, na nodratou koro ni valu, na Vaulele vata kei Ulira, e rau toka na veibaba ko lako oqo, e? Na nodra koro ni yadra lesu, e ka beka na nodra koro ni valu, e? Ia e dua na ka e matalia na kena vakamacalataki ni vanua e toka kina na koro o Nairukuruku, o raica ko, ni o rai takoso, o na rai takoso na Wainimala. Io. Ni da raica na noda mape tale e liu, o Wainimala e toka mai vanara. Na vanua e toka kina nodratou koro ni valu, e. Io, ni toka na koro ni valu ra oqo, o na rai vanara, o raici Wainimala. O na rai ena tokalau sara dua, o na raici Wainibuka vata kei Verata. O na Lalawa e toka mai na Vualiku. Toka mai kina na yasana vakaturaga o Ra. Bale o ratou na, they will be safe ni toka mai colo Ra. Ni tiko nodratou veiwekani. But o ratou, rau na kauwaitaka ga vakalevu na tokalau vata kei na ra. Na vanua rau na curu mai kina rau na meca, e? Ia koya toka kina koya na nodratou koro ni valu. O ratou na wekada tu oqo na Siko, na Tabutale, e? Ia, na vanua vakaturaga ya. Ia. Da qai raica ga kina sa qai yaco mai na gauna, sa qai mai biu na iwau ni veikanikani, sa ratou lako mai o Reverend Langham, sa mai taura na lotu na turaga o Ratu Meli, me sa mai veisau, era sa qai biuta mai na nodra koro makawa, era sa qai mai tiko ena Bucabuca. E nodra koro tiko nikua, e? E, meu vakasukara tale mada ga na veitalanoa e tukuni tiko ya baleta na nona vosa ga vakadua o koya na me tukuna na itukutuku ni sa lotu, e? Io, e dina sara ga, o koya na ka e cakava o koya na gauna sa tukuni kina ni lotu, o koya e kacivi ira kece mai na nona turaga. Sa qai mai cavuta o koya, a cavuta kina o Reverend Dean, e? Na gauna sa tukuni kina o koya, au sa ciqoma na lotu, meu sa biuta na noqu iwau. Era sa ra qai mai sota kece, kece, kece o ira kece na veituraga kece ni nona veiyavusa. Era gole kece mai. Sa qai mai vakamacalataka. Qai tukuni gona ni ra obo ena nodra ciqoma. Ena nona sa vakamacalataka na turaga na taukei ni waluvu, ni o yau na au sa ciqoma na lotu. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka vakalevu. Vinaka ra veiwekani. Totoka na vakarogo italanoa nikua. Ia, e levu vei keda sa kila tu na talanoa oqo. Ia, talanoa makawa vei iratou na wekadatou mai Matailobau. Ia, keirau malekata me keirau sereka vakalada na kena veitalanoa oqo. Ena ni vaka, taura mada na o yau gone mai Colo, e. Au kila tu na veiwekani, i sema makawa. Ia na da qai mai veitalanoataka da qai mai raica na dua tale na yasana. Ena nodratou yavusa, ni ratou yavusa Bati. E duatani tale na mataqali rai e soli vei keda. Sa rauta me vinaka vei iratou na mataivalu mai Bau, na matanitu mai Bau. Vinaka vei iratou na matanitu mai Nabukebuke. E vinaka vei iratou na matanitu mai Rewa. E vinaka vei iratou na matanitu mai Verata. Baleta na nodra vinakata me ra, ni ra lako yani vei iratou, o ratou na wekadatou oqo, o ratou na vakacegui iratou. Eratou na sereka na nodra mataivalu. Koya e qai lako mai kina koya na vosa rogorogo vinaka ya, na bale drokadroka. Ni ra sa kila tu o ira na mai yavusa oqo, ni ra na lako na mataivalu, era taleitaka me ra bale na gauna era sa tu donu tu nodra bula. Ia da qai raica na yalo vata kei na kena igu ena nodra sega ni rai muri, sega ni ra kauwaitaka tale na nodra bula me ra solia sara ga vei ira na nodra turaga bale. Dina sara ga. Io, au via tomana ga ya na vuku ga ni nona sa mai ciqoma na lotu, e. Na 18 1862. Sa lako cake yani kina o Reverend Langham, e. Ena nona sa lai sasaga tiko o koya me sa ra ciqoma na lotu. E gole yani ra lai sasaga mai na koro Sule. E sega ni ra lako ga ni vakadodonu, e, ni ra kila tiko gona o ira ni o ira na turaga kece mai loma ni vanua era turaga kaukauwa. Sa rogo yani na kena italanoa, e. Da qai raica na veiwekani gole yani ya, na nodra lako tiko na kai valagi, ira lako vata tiko yani kei ira na iTaukei, era kila vinaka tu na veiwekani mai cake. So 1862 lako yani o Reverend Langham, sa qai 1867 o koya sa qai papitaiso. Ia, au kila so vei kemuni na ni na veikila o cei beka papitaisotaki koya. O Reverend Thomas Baker. O koya ga lai moku mai, o koya lai moku mai Navatusila. Vatusila. Io. Da qai raica kina qo na nodra vakaitavi tiko ira na turaga qo ena noa, keirau vakaitavi tiko vata kei Doctor Kirsty Close, ena neirau cavuta tiko ira na veituraga talatala era gole mai, e. Reverend William Cross, o David Cargill, o Calvert, o Reverend John Hunt, O ira kece qo ko ra gole mai na gauna vakoloni me ra koto mai na lotu, e. Ia vei iratou na wekada mai Matelobaba, baleta ni tou tiko ga mai cake. Eratou a gole gonegone kina na turaga qo, o Reverend Langham, e lai saga me laki veisau. Ia raica ya, from 1862 to 1867, lima na yabaki me sa qai vakadeitaki kina o koya, au meu sa na papitaiso. Ena nona qai gole cake yani kina ya o, vosoti au, lako cake yani kina o Reverend Thomas Baker, sa qai lai papitaiso kina na turaga qo. Me sa qai biuta sobu kina o koya na nona iwau, me sa qai vakatokai koya me sa lotu. Ia. Dua tale na ka au via vakamacalataka ga vakalekaleka vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai, Doctor T, nikua, na gauna era sa vesu kina na wekada na veituraga na loma ni colo, e? Na ivalu nei Sir Arthur Gordon, e? Da vakasamataka ya mai tukuna toka o Ratu Sir Cakobau, the King of Fiji, na nona lai lumuti koya ga vakataki koya ena vanua mai Ovalau, era tu kina na wekada na valagi, me sa tukuna o koya, o yau na Tui Viti. Sa qai mai na soli ga na vua me liutaki Viti me tolu na yabaki ena 1973. Ratou lako cake ga kina e dua na mataivalu, e dua na wilika na ivola e tabaka o Doctor Robert Nicoll, na Disturbed History of Fiji, e vakamacalataki tiko kina na nona kauta cake kina nona mataivalu. Era lai druka, era dro, era vakamatei sara ga vakalevu, e levu na nona mataivalu. Ia. Ia ni sa qai lako Sir Arthur Gordon ena nona mataivalu e tarava, ena, ni qai lako o koya sa qai lai, eratou lai cakacaka vata kei iratou na wekadatou mai Matelobaba vata kei ira kece na yavusa levu era kauta cake na ivalu me ra lako mai na Colo East. Era sa qai rawata kina na kena vakadrukai na veivanua turaga ko era dredre me ra mai lotu se me ra vakamalumalumutaki ira ena veiliutaki ni matanitu vakoloni. Ia, na gauna sa oti mada ga kina na nona vakayagataki iTaukei Waiburebure na gone turaga, na gone turaga mai Bau, sa qai mai vakacerecerei koya. Sa qai mai vakacerecerei koya, sa qai mai veisautaka o koya na yaca oqo na Taukei ni Waiburebure, me sa qai mai vakayacana o koya na vosa vakabau na Taukei ni Waluvu. Taukei ni Waluvu sa qai mai vakayacana kina o koya me sa tukuna me tekivu mai nikua me sa veisau na nomu itutu me mai na Taukei ni Waiburebure, me sa soli vei koya ko na Taukei ni Waluvu, mo sa turaga bale taucoko ena veitikina kece oqo ena loma ni matanitu makawa o Matailobau. E vakadinadinataka o Sitiveni Rabuka, na Prime Minister vakacegu ena 1998, e a gole o koya ena dua na, me lai cakava, dolava e dua na veivakatorocaketaki ena koro o Bukuya, ena tikina o Magodro, ena yasana o vakaturaga o Ba. E lai rogoca kina o koya e dua na meke iwau eratou meke kina na koro vakaturaga o Bukuya ena tikina o Magodro. E cavuti tiko kina na nodratou qaqa na mataivalu ni Taukei ni Waiburebure. E mada ya na nodratou lai vala ya e yaco na tikina Rakiraki, e lai yaco sara yani o ratou ena tikina o Magodro, ena yasana vakaturaga o Ba. Da qai raica kina na veika kecekece eratou vakayacora toka na wekada taubati qo ena nodratou yaloqaqa ena vuku ni nodratou ivalu. Eratou lesu mai, eratou mai vakaicocovitaki iratou tale ga na lotu Wesele, o ira na italatala. Ni ra lako tiko na ivola, keda na nomu tiko ga o era vakamalumalumutaka na veituraga ya. Me na gaunisala tale ga me curu botea yani na veivanua butobuto mudu era dau kaya na vanua tevoro. Na vanua se bera kila na lotu. Nodra nanuma, e? Nodra nanuma, io. Me ra veisau, me ra mai lotu vaKarisito. Sa qai vakatautauvatatani kina o Taukei ni Waiburebure, ni o koya oqo e vaka na Taukei ni Waluvu ena gauna nei Noa. Keda raica na Vakatekivu wase 6, na kena luvuci na vuravura ena gauna nei Noa. Sa qai mai cavuti kina na itukutuku ni o na gauna nei Noa e vaka sara ga na veika e vakayacora o Taukei ni Waluvu, e, ena nodra vakacerecerea na mataivalu qaqa ni Taukei Waiburebure, e. Io, eda qai raica kina, Tarisi, na veivakarokorokotaki era vakayacora na veituraga bale oqo na matanitu o Bau, veicacoko Bau, vei ira na lotu vata kei na kena italanoa mada ga e lai rogo sara ga ena koro o Bukuya, na tikina Magodro, na nodratou kaba koro na mataivalu ni gone turaga na Taukei Waiburebure, e? Io. Totoka dina ni da rogo italanoa na yakavi nikua vei keda na wekada, vei iratou na wekada tou vakaturaga na Taukei ni Waiburebure, io. Keirau vakamalemaleka vakalevu vei kemudou. Dou vosota kevaka e bau cala beka e vola na neirau laqua, na neirau italanoa me baleta na nomudou vanua vakaturaga. Vei kemudou na turaga bati, na bati vei keitou mai ina Bukebuke Levu, io. Keitou vakamalemaleka na itara na lua rogorogo maleka. E keirau mai talanoataka toka vei kemudou na luve ni turaga. Na turaga bati na vakagwala nikua, e. Maleka vakalevu, Doctor T. Sa donu. Vinaka vakalevu sara, keirau sa na cava ena ulutaga na siga vinaka nikua, ena Siga Tabu tale mai qo, na qai tomani tale yani so tale na itukutuku, vakauasivi na kena vakasokomuni mai so na iyau makawa. Ena noqu a cakava na noqu vakadidike ni noqu vuli torocake, au a raica gona kina e vuqa na turaga era gole yani, dua na turaga qo, Baron von Hügel. Au kila ni so vei kemuni na gone turaga, gone yalewa ni Naitasiri, o ni tiko qori mai Igiladi. E dua na museum levu e tiko qori na Cambridge, tauni o Cambridge, na Museum of Archaeology and Anthropology. Na kena museum mai Cambridge, e a tekivuna sara ga na turaga qo. Na vakaraitaka mada yani vei kemuni na kena italanoa, na kena itaba. Na turaga qo a gole sara ga ni koya vakalevu e Naitasiri, me laki kumuna mai kina eso na itukutuku makawa. Vaka tale ga kina na iyau makawa. Sega wale ga ni tukutuku. Ko gona kina au vakauqeti kemuni, so beka vei kemuni na tiko mai Igiladi, ni tovolea mo ni qai gole ina museum mai Cambridge, mo ni laki sarava kina e vuqa na veiyau. E tiko tale ga na nona ivola qo o koya, The Fiji Journals of Baron Anatole von Hügel. Tiko mai Viti o koya na 1875 to 1877. Io, totoka gona kina na itukutuku e vasokomuna na turaga qo. Kevaka o ni qai vinakata mo ni qai raica na kena itukutuku matailalai, au na qai wasea tiko yani vei kemuni ena macawa ka tu mai. E, sa koya ga e lavo. Donu vinaka. Io. Doctor T. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Au sa vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni ena nomuni sema mai na yakavi vinaka nikua. Ena veitalanoa eso ena kena wasei tiko yani. Keirau sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece. Vinaka vakalevu. E, sa maleka vakalevu sara. Ia, vei kemuni na wekada, e, Doctor T. Io, vinaka vakalevu na nomuni veitukuni tiko na yakavi nikua, e. Io, e, sa. Io. Vinaka Alfreda. Vinaka vakalevu sara na sema mai. Vinaka tau, Matelita Ragogo. Ia, Emele Benefield, vinaka vakalevu sara na sema mai. Vinaka Serevate Elenoa, vinaka. Vinaka Sikeli Cakanisiga, maleka vakalevu kedrau. Ia, qai tomani tale na veitalanoa na macawa mai qo. Ia, maleka roko radio, macawa mai, macawa ka qoi. Io, qai keitou message kemudrau. Drau qai mai talanoa tale. Vinaka, vinaka Selesi ni Tege. Vinaka Kalara. Ia. Vinaka Mastale. Isa, dou moce mai Finland, e Peli. Ia, kua ni leqa Bill. Vinaka Bill. Ia, vinaka. Ia, vakadidike ni Purini, e, me na toso. Purini vakaviti, e, ko dra gole cava kei Doctor Kirsty. Ia. Bill, au sa na cemuri rau me rau bulia na Vurini. Sega wale ga ni research, me buli sara ga na Vurini tavioka. Isa. Isa, drau bula vasu. Naka Ravai. Naka Pau kei Kulani, Volavola. Revaqu, Vuniwai Leila. Maleka Simi Bai, maleka mudrau. Isa, vinaka na sema tiko mai. Isa, dou bula mai Honolulu, Iva, sa tu e. Ia. Naka Tevita Junior. E, Belu. Vinaka vakalevu sara, vinaka. Isa, moce Maria. Vinaka Tako, Maria, Bakaniceva, ia. Loloma e Toga. Dou moce. Maleka, Manasa, Ratu, vinaka vakalevu kemudrau. Sa vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai nikua. Vinaka vakalevu na rogo italanoa ena noda gole sara ena koro ni Rukuruku, ena tikina o Matailobau. Da marautaka sara ni vuqa na italanoa makawa eda mai sema kina na siga nikua. Eda na qai sota tale tiko ena macawa ka tu mai. Vinaka vakalevu. Vinaka. Ia, ni moce mada. Dou moce mai Mongolia. Ia. Ni moce mai Australia. Ia. Vinaka vakalevu. Moce, Maleka.